Tsis tau tes li thiab, tseem puag me nyuam ua xwb. Tuav ncuav na. Cov lwj kawg thiab los nej txhob lam hais. Cov lwj kawg thiab, tshum li no xwb ces lwj kawg thiab. Ntshe tau, yog laj laj tuav ntshe tau ua ib tug ntswg es ntsia kiag lub thoob rau na yom. Es kom lub thoob txhob ua zog ces yus tshum xwb ces nws tshum. Zoo tshaj. Tuav ncuav na, tuav ncuav xab maim tshiab nim no. Tsis yog xab maim qub thaum ub os, no xab maim tshiab tam sim no na, xyoo 2020 no ntag. Xyoo 2020 no ces peb tsis muaj dab tuav ncuav, peb tsis muaj dauj li ces peb lam tuav li no xwb na. Vim tias teb chaws no mas tsis muaj ntoo loj loj los ua dab lawm, ces peb cia ua tej thoob no xwb. Tsis muaj cov ntoo yuav los zoo ua dauj li ces xuas kab tsib xwb xwb. Tshum cuag no thiab xwb na. Tsis yog tshum cuag no xwb. Tshum cuag no thiab xwb tiag, tshum npaum nkaus tshum dab tsi thiab. Tiam sis mas nyob deb ntsia mas nkaus tshum dab tsi, tiam sis mus txog mas yog tuav ncuav xwb.